Ministériu Defeza propoin orsamentu adisionál tokon 409 ba Komité Revizaun Orsamentu. Hafoin aprezenta planu orsamentu tinan 2026 ba Komité Revizaun Orsamentu iha segunda semana ne'e, Ministru Defeza Donaciano Gomes hateten, Ministériu Defeza husu orsamentu adisionál tokon 49 atu finansia ba programa prioridade sira ministériu nian ba tinan oin, nune'e mós instituisaun sira ne'ebé mak tutela iha ministériu ne'e. Instituisaun Ministériu Defeza nian, tetu, orsamentu atribuídu 8 milhões e 300. Ba adisionál 49 milhões. Ba F-FDTL, tetu ne'ebé mak atribuídu são 31 milhões. Adisionál são 12 milhões. Ba Institutu Defeza Nasionál, tetu atribuídu mak 1 milhão e 600. I tetu, ne'e tetu adisionál, 1 milhão e 7. Programas esensiais maka a sustentação da força. Sustentação da força ne'e parte integrante oinsá maka ita-nia governu, ita-nia Estadu haree para atu bele oinsá mantein ita-nia forsa. Ida fali maka investimentu iha ita-nia forsa. Aleinde ne'e, ezekusaun orsamentu tinan ne'e foin atinje pursentu 42, maibé governante ne'e garante iha fim do ano sei ezekuta to'o tarjetu ne'ebé mak iha. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.